សូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដោយសេចក្តីគោរពទាំងដោយសេចក្តីកោតក្រែងខ្ពស់ខ្ពស់អាត្មាភាពសូមចម្រើនពរចំពោះញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលបានកំពុងនឹងទស្សនានៅវីដេអូខ្លីពេលវេលាឱកាសនេះដោយសេចក្តីរាប់អានខ្ពស់ អាត្មាភាពសូមឱកាសដើម្បីថ្លែងអំណរគុណចំពោះពុទ្ធបរិស័ទដែលបានជួយឧបត្ថម្ភថ្លៃថ្នាំពេទ្យនិងថ្លៃសេវាព្យាបាលសុខភាពក៏នៅនឹងមន្ទីរពេទ្យភយាថៃទីក្រុងបាងកកប្រទេសថៃកាលដែលអាត្មាវះកាត់ថ្ងៃទី1ខែមិនិនាឆ្នាំ2016កន្លងមកនេះ ហើយមកដល់ពេលនេះអាការៈរោគរបស់ខ្ញុំកណាអាត្មាភាពគឺអាចអង្គុយបានក្នុងមួយថ្ងៃកន្លះម៉ោងបើកាលណាអង្គុយលើកន្លះម៉ោងគឺវាចុកវាឈឺដូច្នេះមួយរយៈកាលនេះគឺប្រហែលជាមួយឆ្នាំហ្នឹងបើតាមលោកគ្រូពេទ្យគាត់ប្រាប់គឺមិនអាចទៅទេសនាដើរអង្គុយជិះឡានអីបានយូរទេគឺមានតែ សម្រាប់នៅនឹងវត្តប្រាសាទនាងខ្មៅនេះជារៀងរាល់ថ្ងៃក្នុងរយៈពេលមួយថ្ងៃមួយឆ្នាំនេះហើយអាត្មាក៏បានទទួលថវិកាអំពីពុទ្ធបរិស័ទច្រើនកន្លែងដែរដែលបានជួយខ្វល់ខ្វាយការទំនុកបំរុងការឧបត្ថម្ភចំពោះការព្យាបាលរោគដល់ខ្ញុំកណាអាត្មាភាព សូមថ្លែងអំណរគុណបើសិនជាអត់មានពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក៧ដើម្បីយកទៅឲ្យសេវាថ្លៃថ្នាំពេទ្យនឹងឬក៏ថ្លៃវះកាត់នឹងដែរគិតចាប់តាំងពីថ្ងៃវះកាត់មកដល់ថ្ងៃនេះគឺត្រូវចំណាយអស់ជិតពី20,000ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនៅក្នុងថ្ងៃទី3ខែ6ឆ្នាំ2016ខាងមុខនេះអាត្មានឹងទៅមន្ទីរពេទ្យម្ដងទៀត ដើម្បីធ្វើការវះកាត់នៅចំមោះនេះព្រោះចំមោះនេះវាមានបញ្ហាធ្ងន់ជាងចង្កេះយូរហើយបើប៉ុន្តែដោយសារចង្កេះនោះវាឈឺដើមរួចតែលាភជាបាលចង្កេះទុកចំមោះអញ្ចឹងនឹងទៅព្យាបាលបន្តតែទោះជាយ៉ាងណាក៏សូមអរគុណញោមញាតិទាំងអស់ហើយពិសេសគឺពុទ្ធបរិស័ទដែលចូលតាមរយៈញោមឧបាសិកាជ្រុកឡៃរ៉ាក៏បាសិកាជ្រុកឡៃរ៉ា ដែលគាត់នៅម៉ារីឡែនសហរដ្ឋអាមេរិកហើយគាត់បានផ្ញើមកខ្ញុំកណាអាត្មាភាពហើយតាមរយៈគាត់សរសេរអញ្ចឹងតាមរយៈក្មួយស្រីទេវីសម្រាប់ព្យាបាលរោគគឺផ្ញើមកក្នុងខែមីនាថ្ងៃទី5ខែមីនាឆ្នាំ2016ក្នុងនោះគឺអាត្មាសូមរៀបរាប់លោកអាចារ្យ ថៃហនពីរយដុល្លារឧបាសិកាតួនកឹមសួននិងឧបាសិកាជ្រុកឡៃរ៉ា100ដុល្លារឧបាសិកាយុលយងសៃយឿង100ដុល្លារឧបាសិកាតាន់ណៃហួយ100ដុល្លារឧបាសិកាឡុកស៊ីណាឡុកស៊ីណារ៉ាតឡុកស៊ីណារ៉ាត100ដុល្លារឧបាសិកាចាន់យ៉ា100ដុល្លារឧបាសិកាឈុនទី100ដុល្លារ អបាសិកាអ៊ីអេងមួយរយដុល្លារបាសិកាណារិនជេណារិនជេមសុកជេមសុនណារិនជេមសុនមួយរយដុល្លារបាសិកាស្រីសុងសូម៉ាលី100ដុល្លារលោកអៀកឹមបូណារ៉ា100ដុល្លារបាសិកាអឺរ៉ង់ឌី50ដុល្លារបាសិកាត្រីវេត40ដុល្លារបាសិកាលឹមហួង50ដុល្លារឧបាសិកាជាជិនហៀង50ដុល្លារឧបាសិការីធី50ដុល្លារឧបាសិកាសសមេន30ដុល្លារលោកជ្រូកឡៃរ៉ាន់និងគ្រួសារ50ដុល្លារក្រមក្រសួងក្រមក្រសួងជ្រូកឡៃរ៉ាធ្វើការ100ដុល្លារឧបាសិកាអំអន 30ដុល្លារឧបាសិកាសុនមាន 30ដុល្លារឧបាសិកាស្រីវត្តហួ 20
Srei Vat Ho 20 đô la ba sĩ ca Wan Si Chan 35 đô la ô ba sĩ ca Sao Red 20 đô la ba sĩ ca Tôn Yên 5 đô la ba sĩ ca Tê Thay 20 đô la và sở hợp tầng ớ cứ miên chùm nuôn 1.780 đô la bỏ đẹp nhà mốc tam rì dạ mùi srei tê ví cả việc ngay thì pram khai mình nếch nằm bì bọn đọc mùi hãy thma tự tù bàn bà to tiết sở hợp chô khnê tài mà đón đài nhôm lai ra gọt bàn nhà mốc xâm rạp không nốt quật miền bàn chạy tràn tiết cả vì ngày tì trầm khai mịn nế năm bì bọn đọc mùi nắng cứ quật sẽ xê sở rộp sông khép thay năm bệt và thay bệt sửa bán cứ bì bọn trầm rồi càng sập đồ là ốc bà thâm chẳng hạn bà xong và ốc bà thâm chẳng hạn bà xong cứ bì rồi hà sập đồ là ai cha tuôn chốn và cứ mở rồi mà phây đồ lá chẳng hạn bọt bà sản niên khám áo mở rồi đọc đồ lá lớn xa sập đồ lá phê sửa chạy tực và sẵn đầy nâng và bì rồi xa sập đồ lá và sở đọc tầng ốc cứ bây bọn bây rồi học sập đồ lá bần thay em có rộng một bà giá ca chủ lại ra cao sập đồ lá nâng ai cha tuôn chốn đọc đồ lá và nếu như tham xong an tại một đón có một ba sĩ ca chụp lại ra nâu Maryland và xã đoạt Amrit mua nẹ đại chô khang chậm nái nâu mình tì pet và xâm rạp ạ thamà phiếp để tụi bàn cần lòng mốc cứ ổ ba sĩ ca hạ sụp phiếp và đọc pram đồ lá ổ ba sĩ ca hiếm hiếp và nâng cửa xa đọc pram đồ lá ổ ba sĩ ca lẹ khẻ nà đọc đồ lá lộn ạ cha lê bình lộc nâng cửa xa xa sập đồ lá ổ ba sọ ao bùn rươn nâng cửa xa xa sập đồ lá ổ ba dì ca ân cầm cạn xa sập đồ lá ổ ba dì ca dư mà rừng hà sập đồ lá lộc chăn nà rừng và bầm bầm đồ lá xa rốc chẳng ớ cư mở rối cao sập bàm bì đồ lá chmua bà to tiết cư chmua nẹ chô lô bà thom chẳng hàn bà xong và khăn ông khai mịn nìa chân nắm bì bòn đọc bà mùi nì cứ ổ ba sọ thạch hơn, pram rồi đồ lá, nẹ srei lưu thi xiên mở rồi đồ lá, nẹ srei thạch đà ni mở rồi đồ lá, sọc và na nâng krua xa, bỏ mở rồi đồ lá ổ ba sĩ ca tia xa rơn, bỏ xàm sập đồ lá, ổ ba sĩ ca tia ri xàm mập hầy đồ lá, ổ ba sĩ ca so xào đi, xàm sập đồ lá một nẹ chôl cầm ra và ổ ba sĩ ca tuôn cầm xoan nâng ổ ba sĩ ca lại ra cứ đọc pram cầm ra mà nâng xa sập pram đà là xa rốc cứ thay chia ba và ông chuôn cả cả đá cứ chùm nuôn mở rối cao sập pram pi đô la ổ bà thơm chẳng hạn bà xong phẩm bày rối bạc sập đô la cầm ra cứ chùm nuôn xa sập pram đà la xa rốc tầng ốc mùi bón mở rối mà pay pi đô la nít đài lạc mà phép tụ ban bị nhôm ba sĩ ca lại ra nâng tam rồi email và đại nhà mốc cứ ngồi sấy tề vì nít ma tha tam quạt tế phần đăng thạc quạt ở dụng của mạng tế bò là ma hai mở tới vật mà hạ ngồi nít được xa tam giờ xe chẳng ai mà phim xong thay nó quân và phật bảo sát trong ở vì sao nhôm ba sĩ ca chụp lại ra và đại chia nè bà thông bà thiên bà mô bột bò sát để miền sở thiết chế đạt là chùi tăng bị đào mộc và rồi hốt đó là thầm à biệt ní có nhiệt nhôm bàn chùi đầm bày phía bà rốt ở nơi ai bà tê thay hay nâng bàn chùi chẳng hành bà xong chùi có sang sở là bà lây hay chùi cổ rụp xóm nâng vọt bà sát nên khám áo được chứ nế khăn ông niêm nhôm gần à thầm à phiếp chia nửa dụ sở là nơi bột được cả và thông sạc xa và sạc này máu có xong lược lăng nơi bôn của sao tiền bàn màn bị xe cứ bôn đại bàn bằng pinh cần lòng một chào đại mình toàn hạp biệt nơi tế xin à bàn nơi đại bàn nơi khối bàn nốt cứ miền của sao thân ạ thông mà tiền và xong đại và thoa tế xin à và riêng lột
hay nâng bờ riêng là cha hay sơ xê sơ phư hay bóng pinh của sơ thân sơ nạ sơ nạ chìa mì sơ tiên nâng chả ơn tiết và xông lực chung đọc bột bò sạp tăng ọ đài bàn nhà thạ vị ca mộc chìa bà rộp nâng bàn ọ bà thâm dân hàn bà xong nâng vật bà sạp nâng khám áo nít xông bàn sọc kìm ra ơn tư xê xông bà có bột bò tiếng lai buôn bà ca cứ gà dụ và nạ sọc khạp bà lẹ bà rộm xông bạt bay mà nô tê bà đà nâng bà nâng biến Phật bò đất sát tổng ốc bật nà xâm bạch nà bộ nà xâm bàn xâm rách đôi xì kỳ đầy bật nà gồm bày ạ khát lời xôm ạ nà mô tình nì nhưng mà các nà xôm các đạo thoại bằng cùng lý đang ạ thamạp hiếp xôm xâm rán bộ lý